First, insert the clamp. 那把它插紧，这个 Knob 锁 it 到位。 tight. You must 锁紧 knob it tight. This is the point. 我有手打开的。没有没有， Then 你洗给他看。你让他一步。insert the guide pin 那就把这个带紧。 and the milling cutter. 你拿过来，我洗给人家看，洗不急。 Now insert the blade and the calibration block. 那 This is first step. 那就到这里，等一下。 Click System Setup button. 那这个 Make sure the milling cutter and the guide pin are in the same level. 嗯 Now complete the return. 看这个，看。 Probe calibration. Success. 马上啊，顶了打这个时长，用顶了跟那个是。你看顶了打又是看。 Save setting.